Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Selamat datang di channel 19 Farm, sahabat peternak unggas. Pada video kali ini saya ingin berbagi tips dan trik kepada teman-teman semua, bagaimana cara mengobati ayam yang mengalami ngorok teman-teman. Apa saja bahan-bahannya, kemudian bagaimana cara pengobatan tersebut. Simak terus videonya. Kenapa ayam kok bisa ngorok teman-teman? Lah ini banyak sekali faktor yang menyebabkan ayam tersebut itu bisa ngorok, yaitu mungkin faktor pergantian cuaca atau musim pancaroba. Kemudian yang paling utama ini teman-teman, faktor kandang. Kebersihan kandang yang tidak terlalu diperhatikan itu dapat berimbas juga ke kesehatan ayam kita teman-teman. Kotoran ayam yang dibiarkan menumpuk itu dapat menghasilkan zat amoniak yang tentu sangat berbahaya bagi kesehatan ayam kita. Salah satunya adalah terganggunya saluran pernapasan pada ayam teman-teman. Tentu jika hal ini sudah terjadi, maka ini sangat merepotkan kita semua kan teman-teman. Oke teman-teman, tidak usah berlama-lama lagi, dan berikut ini adalah cara saya mengobatinya. Oke teman-teman, untuk obatnya di sini saya menggunakan Doxyvet. Kemudian untuk tahap pemulihan setelah pasca pengobatan, biasanya saya menggunakan extra fooding teman-teman. Semua bahan ini bisa kita dapatkan di toko-toko pakan ataupun bisa kita beli via online teman-teman. Dan maaf, ini bukan endorse, hanya saya merekomendasikan kepada teman-teman semua dari segi pembuktian yang saya lakukan di kandang saya untuk mengobati ayam-ayam saya yang ngorok. Memang obat ini sangat manjur teman-teman. Ini adalah salah satu ayam saya yang mengalami ngorok teman-teman, dan ini juga sebagai contoh bagaimana cara mengobatinya. Step pertama teman-teman, yang pertama ini kita bersihkan dulu tenggorokan ayam dari lendir-lendir teman-teman dengan cara menggunakan bulu teman-teman. Dikorokin seperti ini. Kita korok seperti ini itu minimal 3 kali saja udah cukup teman-teman. Pastikan sampai benar-benar lendirnya itu bersih. Sebelum dikasih obat itu benar-benar bersih dulu teman-teman tenggorokannya. Kemudian kita kasih minum sedikit saja, kasih minumnya. Nah kemudian setelah tenggorokan ayam sudah dibersihkan, kemudian selanjutnya adalah kita taburkan Doxyvetnya teman-teman ke bagian rahang atas ayam. Nggak perlu banyak-banyak, sedikit saja. Dan setelah ditaburkan ini jangan dikasih minum teman-teman, jadi biarkan bubuk Doxyvetnya itu menempel di rahang ayam teman-teman. Ayam langsung dibok, diistirahatkan, jangan dimandi jemurkan dulu sampai kondisi ayam ini membaik teman-teman. Kalau ayam sudah membaik, mau dimandi jemurkan ya itu sudah harus teman-teman. Jadi biarkan kondisinya membaik dulu, baru nanti masuk ke fase rawatan. Untuk pemberian Doxyvet ini lakukan setiap sore hari teman-teman. Jadi sehari itu 1 kali setiap sore sampai ayam benar-benar sembuh teman-teman. A few moments later. Kemudian setelah kondisi ayam mulai membaik teman-teman, atau mulai memasuki fase rawatan lagi, biasanya setelah pengobatan selesai ya teman-teman dan ayam sembuh, ayam tersebut akan mengalami reaksi yaitu berupa lemas teman-teman. Ayam kurang tenaga dan tidak bersemangat. Untuk mengatasinya, ketika proses rawatan mandi pagi hari teman-teman, mandi jemur, kita kasih asupan extra fooding teman-teman untuk menambah power ayam tersebut. Nah jadi seperti ini teman-teman. Untuk penjemurannya pun juga tidak terlalu lama dulu teman-teman. Kalau emang bener-bener belum beneran sembuh itu jangan lama-lama dulu teman-teman, mungkin bisa 10 menitan atau 15-an menit teman-teman maksimal. Itu bisa kita menitin, dan perawatan ini kita lakukan rutin teman-teman. Untuk extra foodingnya sampai ayam ini powernya itu naik teman-teman. Jadi dikasih rutin setiap pagi, kita kasih asupan extra fooding buat sarapan paginya agar asupan proteinnya terisi kembali setelah pasca sakit teman-teman. Seperti itu. Oke teman-teman, yaitu pembahasan saya tadi tentang bagaimana mengobati ayam ngorok teman-teman. Dan berikut tadi adalah ya Doxyvet sebagai obat dan extra fooding adalah sebagai asupan pemulih pasca pengobatan teman-teman. Jadi seperti itu. Oke teman-teman, sekian dulu video dari saya. Ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Semoga ini bermanfaat bagi teman-teman semua dan bisa menambah semangat teman-teman untuk beternak tentunya. Sekian dan terima kasih.